Problem, dee mer am Logement hunn, ass d'Konsequenz de stramme Wuesstum. Wa mir all Joers 12, 13, 14, 15.000 Aarbechtsplaze schafen a wa mer all Joers noutgedrongen dann och méi Leit hei an d'Land kréien, och iwwer 10.000, déi lescht Chiffere si jo elo dëser Deeg rëm bekannt ginn, da muss mer wëssen, datt den Drock op den Aarbechtsmoart enorm héich bleift. An egal wat fir eng Regierung do ass, an ech mengen all Regierung huet dat zum éischten Zil gemeet, fir de Logementsproblem ze léisen, an och dës Regierung huet dat zum Zil gemeet an huet gesot, mer musse kucken, datt mer d'Loyeren an datt mer d'Präisser erofkréien, mee duerch den Drock, mir liewen an enger fräier Maartwirtschaft an do ass d'Offer an d'Demande, déi an d'Demande, déi nach ëmmer de Präis bestëmmt. A mir sinn der Meenung als adr, datt mer déi Diskussioun musse féieren an datt een net däerf higoen un Expropriatiounen denken, wéi verschidde Leit dat wëlle maachen. Mee dës Regierung huet awer och zum Beispill higaangen, se huet d'TVA gehéicht. Ech ka mir erënnern, datt verschidde Parteien, déi an der Regierung sinn, an hire Wahlprogramme stoen huet, datt dat déi onsozialste Steier war. Se ass awer direkt gehéicht ginn, d'TVA, an do sinn déi heite Leit direkt dervu betraff ginn. Oder datt op der zweeter Wunneng vun 3 op 17 Prozent d'TVA erhéicht ginn ass. Ma grad dës Leit sinn déi, déi musse loune goen an dann ass et normal, datt doduerch och d'Loyeren an d'Lut ginn, wenn op enger Zweetwunneng, déi eng Famill oder eng Persoun sech leescht, wenn do muss um Ukafspräis d'TVA esou massiv gehéicht ginn. Awer och wa mer kucke bei der Steierreform, déi soll esou sozial sinn, wa mer elo zum Beispill kucken Elektroauto oder Elektrovëloen, do sinn déi Leit mat deene klenge Revenuen sinn ausgeschloss ginn. Et ass also nëmmen eng gewësse Kategorie vu Leit, déi sech kënnen dat leeschten. An duerfir mengen ech, sollte mer, Här President, mol alleguer méi virsichteg sinn, wa mer heibannen iwwer déi dote Problemer schwätzen. An och hei de Mëtteg si bal alles Gemengepolitiker, déi hei schwätzen. Mee loosse mer mol kucken, wivill d'Gemengen an deene leschte Joren hir Steieren an Taxe gehéicht hunn. Dat ass fir déi Leit mat dem Mindestloun bal net méi ze bezuelen. An déi Leit hunn all Mount kee Sputt méi. A wa se da Rechnunge vu Gemenge kréien, déi net 50 an 100 Euro sinn, mee dacks puer 100 Euro, déi Leit mussen u Gemengentaxen, u Waasser, u Poubellen an esou viru bezuelen, da gëtt dat fir déi Leit eng Onméiglechkeet. An et soll also net d'Politik heihinner kommen an hei alleguer esou schwätzen, well sech giffe fir déi kleng Leit als Nationalpolitiker asetzen an als Kommunalpolitiker gi se net fäerdeg fir d'Steieren ze héijen.